Si Kardom Kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara dua of us tami lapen pini nali tumban nangkuan pila bangke West Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Avarsai APUTHAK nangwan piglo Kodana pu sa vacancies sidoma kay planning ji koson ma last date kumantu ma la so details la bangke kai kia so nalitum la so video long si tekpon long ipo Nalitum la so YouTube channel long jong sin nang kahumri milang pali ka chingon pen nalitum subscribe igon la pen video nalitum share pon igon Tanya non patiek pen West Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Avarsai APUTHAK le lang pon lonang la pen cethan pon lonang Tanya non West Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Avarsai APUTHAK le dak cethan pon lonang la pen lang pon lonang Nalitum dak screen long thek pon long ji Samagra Shiksha Assam at Office of the District Mission Coordinator Samagra Shiksha West Karbi Anglong dongka mokama hin pen LABANGSO Voreng Avarsai kapiklang pon iglo Lapen nalitum ladak stame theklong ji advertisement a number lapen LABANGSO advertisement allo kapiklang pon mate publish pon ades stame nalitum dakpen thekpon long igji lapen ladak ke topon labang kela solo Samagra Shiksha West Karbi Anglong ahin pen stame da apun kicho candidate atum handa invite pon lo stame la permanent resident of Karbi Anglong Autonomous Council along kido mate Karbi Anglong West Karbi Anglong East Karbi Anglong along kido abang phi atum hansi ladak ke hang pon chot lo lapen LABANGSO Voreng Avarsai labang ke interview ji adet labang ke la so chiklo 30 August 2025 arni se pado ponik po lapen adim lang namlo pulotang te labang ke district mission office Samagra Shiksha dongka muka West Karbi Anglong along si nalitum la so adim si interview apan dam nang po lapen LABANGSO Voreng Avarsai labang ke purely contractual Voreng Avarsai lo lapen kithanang ji adim labang ke KGBVS LABANGSO school along si thandam nang po lapen non bang ka apus konan si doma lapen kachar leng deng ko an si kenang ji ma la so details le lang polo nang number 1 on tum da theklong ji full time assistant teachers reserved for female candidates Subject Science lapen dak minimum qualification master degree onengji geology botany lapen physics chemistry maths lahin lapen unpulte dak tet qualify a teachers tame chokji lapen tet qualify a teacher kalipins tame alang litum da accept on post tame accept ji puai pis tame alang litum interview pado ponik po laso interview long jong si unpulotang tin anitum laso Voreng Avarsai labang ke thandun long po Dapen number 1 long labang ke nili amo tanani tumhan thalo assistant teachers science subject phanda isineng ji dekta lapen number 2 labang ke full assistant teachers reserved for female candidate only female candidate atuman chaji mate arlo sopimar tumanan chotlo so Voreng Avarsai lapen full time assistant teachers lata mathematics subject phan inunang ji kacharli ang denga ta master degree uneng ji mathematics lapen statistics lahai along unang po B8 mate higher secondary TET lahai kacharli kido tang po lapen experience dunang ji teaching anat UP lapen upper primary higher secondary lahai level an unang ji lapen arta labang ke below 45 years pusidak topon nalitum da screen long thekpon long ji lapen number 3 long lang damlo pulte dak ta full time assistant teachers nang ji subject labang ke geography subject phano kachar liang deng master degree unang po lapen isivet lo a process labang ke experience kido nengji kan anang deng si kachar li kinangji lahai bang ke dang ang ton details sodim tok ponik thailo lapen arta lang namlo pula dak age below labang ke 45 years atum si jogdon long chodji lapen number 4 long lang namlo pula dang te number 4 long assistant cook apan stame dak isian a vacancies kipipon do lapen kacharli ang deng kinang ji labang kelang litum da class 8 pass nang po lapen having experience in cooking jong si experience certificate do kitun kidang nat pulotang tilata pidun nang po awi pulte pidun de ta chonglo stame assistant cook fanda isian kipipon do lason thak number 5 long lang namlo pulte dak chukidar kam mali mate reserve for female candidate lo
da ang ton apus ta kipipon ba kapiklang pon ans tami dak arloso tum hansi reserve thailo labangso Voreng Avarsai ke lapen chugidar phans tami da isinengji lapen mate innud nangji lapen kachar liang deng labang ke class 8 pasan da choklo lapen arta labang ke 45 years arta atum apansi accept pon chaji lapen puthodak kachini nengji labang ke lason lo salary kipipon ji labang ke samagra शिक्षा Assam pen kaan si kipipon mala soteng si salary bang ke mate mainong la bang ke pipon ikpo lapen selected candidate atum la bang ke agreement chitok nang po jong si nalitum select pon ik ala nalitum phan plo tangte agreement chitok nang ji la bang ke 11 months afan se alang litum da agreement la bang ke tok pon ikpo lapen 11 months pleng lo pulte jong si nalitum claim dun tulang plo tangte alang litum adjust tami documents na ek po lapen puthot re agreement chitok tunang po kana months pan se claim dun chima labang ke stamenon kicheng ako labang ke da 11 months na ke claim dun wek nang po lapen the engagement will be the purely temporary and contractual basis engagement will be extended subject with be successful performance asal dakta ke topon dolo labang so Voreng Avarsai labang ke 11 months panan chochi lapen jong si nalitum kithan misen lapen experience ai huido pulotangte puthot nalitum han dakpa bat pon ikpo lapen during engagement teacher serial number 1 2 3 first phrases will be given candidates qualify higher secondary TET on non ability TET qualify candidate non TET pass candidate will be selected but selected candidates should qualify concert TET within the concert TET examination lapen hola dage tokpon alang ni tum ke hanga ting pol de la TET pass a candidates nang pola pen koson si ka apply ning jima polo tangte the so put has tamer la dak ke tokpon ba ke pak piklang pon dolo nani tum panin piklang pon ipo jong se nani tum jog don exi apply don exi pulte la so details banane tum lang po how to apply the applicants have to appear for a screening come interview with all original and self attested copy certificates lapen experience certificate caste type certificate age proof certificate lapen mark sheet SSLC mark sheet lapen professional mark sheet domicile certificate experience certificate lahai nalitum chepon nang po ke apply je pan labangke lapen adet labangke nalitum 30 August 2025 10 am pen to 30 pm la song bong nalitum dam nang po ke dam nang je dim labangke Office of the Chamber of District Mission Coordinator SSA West Karbi Anglong Dongkamukam na Sodims na litum dam nang po lapen applicant have to be enclosed revenue receipt of resident of Karbi Anglong Autonomous Council as application fee as application fee labang kelang litum dak siga kepsi nangji pusipu stamil labang so application fee labang ke revenue receipt senang ikpo nalitum council long dami ko dan nalitum siga ke ba revenue la sub siga ke people la so revenue receipt ba nalitum wanang po lapen wansi la interviewer nisil nalitum video nang po jelalo sening hang abang fietum nalitum jong sening hang pulte jogdon iktame jong si kachar liang deng la dak hang ateng nalitum long du pulo tangte lapen nalitum le jogdon de apply dun de stame ning hang atum du ta iji mine level number 5 level number director number 4 level number 5 lang mangke kachar liang deng la ane nang ne dak assistant cook level la chukidar atum bangke class 8 le person da chok level arta bang do chet nang ponta arta la bangke below 45 years pesi dak tok pon lo nani tum thek longji la hini long ta